Бу кэмҥэ отчуттар ходуһаларын кэрийэн көрөллөр. Амма улууһугар быйыл от үүнүүтэ хайдаҕый? Амма улууһугар отчуттар ходуһалары кэрийэн көрдүлэр. Быйыл курааннаан от үүнүүтэ мөлтөх диэн иһитиннэрдилэр. Билигин улууска от үлэтигэр суһал ыстаап тэриллэн инники соругу торумнууллар. Былаан быһыытынан быйыл сайын Хүрбэ 9000 тонна оту кэбиһэргэ сыал-сорук турар эрээри, итинтэн сүрбэ 2000 тоннатын ылларбыт ханнык диэн баҕалаахтар. Маны тэҥэ сүөһү аһылыгын ыһыынан тахсарга былаанныыллар. 3000 тонна сиилэһи, 2,5 тыһыынча тонна сенаж ыспыттара. Ол көрдөрүүтэ күн бүгүн үчүгэйинэн сыаналанар. Мобильнай биригээдэлэр бастаан үрэх сири, онтон от үүнүүтүн кэтээн көрөн хочо сиргэ тахсыахтара. Миэстэтигэр мобильный театры тэрийэммит 75 быраны оттуохпут тымтан былааннаан олоробут сөп. Ол гынан маната күн бүгүнэ дылы олох оппут тотақпакка олорор. Бүгүн хочобут олох курааннаата. Онон билин үрэхтэри кэриэхкеттен барын оттуктаахпыт. Үрэх өттүтүөр тарыйдаҥы орто. Оннотон быйыл үчүгэй диэн киһи эппэт. Бүгүн барыта 36 мобильный тэрээт тэрилиннэ. Пока бүгүн 5 сыттаққа туонна оттуктаахпыт. Ити 6 километртан үөһэ.